hann kemur rétt, sko. Hann kom ekki að skott fyrst. Sinnar hún þessum ekki þegar hún upptekin að hinu? Jú, jú. Það engir hefingi þessum. Ha. Það er hefingi, sér það hvað það sagði hún. Hún að gara hún, sko. Þannig að... Hljóð. Hefði hann. Hefði hann. Hvíta snakkar. Var ég það? Sætur. Ah. Sæður ekki að minna sæ. Já. Sett hann upp að þér. Ó. Það ekki að halda þessu. Já, það við skoðum sjá. Sérstaklega litinn. Það þungur. Já. Langstæstur. Það svona kopa litaður. Það var svo stór með hinna.